6 stycznia katolicy obchodzą święto Objawienia Pańskiego, potocznie nazywane Świętem Trzech Króli. Od 8 lat ulicami polskich miast przechodzą orszaki Trzech Króli. W 2016 roku do ponad 400 miejscowości dołączył sieradz. Słuchajcie mnie wszyscy! Chcę przekazać wam wiadomość w sposób uroczysty. Jam jest herold Cezara Augusta. Niech słucha mnie dziś sieradz i cała zapusta. Słuchajcie zatem, co nam edykt głosi. W kraju ma się odbyć wielki spis ludności. Każdy obywatel państwa wraz z rodziną niech wyrusza w drogę, bo terminy miną. Ma dotrzeć do swego rodzinnego miasta, skąd ród jego ojców i dziadów wyrasta. Tam trzeba się zapisać pod swoim imieniem, zgodnie z odczytanym tu rozporządzeniem. Cezar Oktawian August. Podpisano. Niech każdy rusza w drogę. Już dziś, rano. Pierwszy król wyruszył spod szkoły podstawowej integracyjnej nr 8. Wraz z orszakiem złożonym z uczniów w kolorowych przebraniach przeszedł ulicami Szlachecką, Ludową i Rejmonta do szkoły podstawowej nr 9. Witaj, królu Kacprze. Właśnie wyszedłem ci na spotkanie. Oto dwór wielki idzie za mną. Zaraz zawoła dla twej dziewiątki. W miłosierdziu Boga. Mój dwór również jest wielki, bo się dobrze zintegrował. Tam, gdzie jest Bóg? W dalszą drogę ruszyli dwaj królowie wraz ze swoimi orszakami. Na Alei Grunwaldzkiej dołączył do nich trzeci. Witajże, ja król Baltazar, a wy moi wierni kompani z dalekich krain posłani. Uczeni szkół wielkich szlachetnego okietka, niech przywita was ta pieśń z daleka. Niech każdy dziś powie: Jezus uratuje! W miłosierdziu Boga. Tam, gdzie jest Bóg. Jest tam miłosierdzie. Poszukiwania świętej rodziny przerwało wezwanie na dwór króla Heroda. Co to za śpiewy? Co to ma znaczyć? Jakiś niepokój serce me się sącza. Pieką od rana zmęczone oczy, noc nieprzespana, myśl niepokojąca. Czy ty też słyszałeś to śpiewanie? Co to się dzieje w moich komnatach? Panie, oto przybyli z dalekiego wschodu trzej królowie. O, zaciekają mnie to ogromnie. Czego szukają? Ci monarchowie,
twoja ciekawość wnet się zaspokoi, bo oto trzej królowie, jak jeden mąż w drzwiach stoi. Witaj, królu Herodzie. Dobra sprowadza nas tu nowina, bo na twej ziemi, w twoim narodzie, panna zrodziła wielkiego syna. Będzie to mocarz po wieczne lata, a chociaż mieczem nie wojujący, przyniesie pokój całemu światu, pokój oddanym i panującym. Z takiej nowiny i ja się raduję, hojnie go obdarzę, pałac mu zbuduję. Zaszczyt to dla mnie i dla państwa mego, gdy odnajdziemy panicza owego. A może znasz miejsce, gdzie się narodził? Wówczas łatwiej byłoby go odszukać, bo on też z rodu królów pochodzi. Tak głosi wielka, tajemna nauka. Dokładnie nie znam miejsca urodzenia. Gdy go znajdziecie, dajcie znać z powrotem, bo ja również żyję tym pragnieniem. Wychodź mu złożyć, obdarować złotem. A więc nam żegnaj, wszechpotężny panie, za twą gościnę dziękujemy szczerze. Kiedy się wszystko tak jak chcemy stanie, złożymy dary królowi w ofierze. Co to ma znaczyć? Nie jestem król Herod. Władza nie mała, mocniejsza nawet od generała. Lecz doniesiono mi właśnie, że się ktoś rodzi większy właśnie. Biada ci, biada królowi strasznemu Herodowi. Przysłać mi wojsko, przysłać mi straże, wszystkich poddanych uwięzić każe. Przysłać mi czołgi, przynieść mi zbroję, zabiję wszystkich, których się boję. Biada ci, biada królowi strasznemu Herodowi. Królu Herodzie, Bóg się narodził, bo wielka jasność po niebie chodzi. Królu Herodzie, w żup kąpili, trzej króle będą pokłon mówili. Spadzi jak ta gwiazda mocno świeci i orszak anielski, co nie złapią żadne sieci. Do mnie straże, do mnie zbrojne sługi, przynieś tarcze, miecze i maczugi. Wszystkie dzieci wyrżnąć, wymordować i nawet Bóg nie zdoła się schować. Odwróć się, królu, od swych złości, niech zapanuje duch miłości. Inaczej diabeł i śmierć cię złapie i na twoje bitwy cię capnie. Chwała, chwała na wysokości, idźmy na spotkanie ku radości. Królu Herodzie, rozkaz rzecz święta, wymordujemy te niemowlęta. Wszystkie się zniszczy, wszystkie pościna, nawet twojego własnego syna. Co? Co? Mojego własnego syna? Co to za szmery? Kto jest w komnacie? Do mnie tu dworzanie, do króla! A co to za mara w sennej białej szacie, która ją jak całunę otula? Wszyscy uciekli, sam pozostałem, a mara stoi, nie ginie. Na to spotkanie dawno czekałam. Kara cię teraz nie minie. Mów, czy chcę zguby mej, czy też chwały, bo to wszystko mnie przeraża. Śmierć jestem, śmierć! Zna mnie cały świat. Pieczęcią każdego obdarzam. Daruj mi życie, jestem bogaty. Dam ci klejnoty i złoto. O, nie przekupisz mnie taką zapłatą. Nie dam się tobie omotać. Chcesz żyć? A dzieciom życie darowałeś? Liczyłeś z biednych matek? Przyczyny litości w sercu nie miałeś? Dla własnego syna błyskatę? Czy dla mnie żadnego ratunku już nie ma? Chcesz zgładzić króla i pana? Tron mój się chwieje i obsuwa się ziemia. O śmierci nieubłagana. Biada ci, biada królowi strasznemu Herodowi. Biada ci, biada królowi strasznemu Herodowi. Za chwilę zetnę cię kosą, a diabli do piekła poniosą. Chciałeś ty zabić Boga, dosięgła ciebie trwoga. Chciałeś ty zabić pana, rzuciłam cię na kolana. Królu Herodzie, za twe zbytki, idź do piekła, bądź ty brzydki, a kiesz, a kiesz, a kiesz. Nie zabawili tam długo. W drodze do nowonarodzonego Jezusa towarzyszyły im anioły. Sieracki orszak trzech króli dotarł do kościoła Najświętszego Serca Jezusa. Pasterze stoją wokoło, wpatrując się w Dzieciątko Boże.
Jakże im w duszy radośnie wesoło, że chwili tej mogli dożyć. Aniołowie drogę nam wskazali, gwiazda świeciła na niebie, abyśmy dzieciątku oddali i złożyli dalej jak trzeba. Ja dam dzieciątku kilka pieluszek, a ja trochę mąki i masła osełkę. Ja mu dam pasty, barani, kożuszek, a ja serek i jajka w kąpielu. Wziąłem w domu bochenek chleba. A ja garnek świeżej śmietany. Przynieśliśmy wszystko, co potrzeba. Jest im nawet indorosku bany. Nic nie warte nasze derbar będą, jeśli mu nie zaśpiewamy kolędy. Przybierzeli do niebie pasterze, grając skośnie dzieciąteczku na lisze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dali swe ukłony pokorze, tobie serca pochodnego. Krain my żeśmy za gwiazdą wyszli, żeby zobaczyć maleńkiego Jezusa narodzonego w biednej stajence. Dar niesiemy jemu, by mu dać złoto, mirrę i kadzidło i to złoto, by dziecina się cieszyła i nas pobłogosławiła tu w stajence biednej. Przybyliśmy na ten próg, bo się tutaj narodził Bóg. Przybyliśmy wśród nocy, jak przepowiadali prorocy. Królu złoty, usłysz nasze głosy, miłosierdziu Bóg. Teraz dajcie pokój! Królu boski, usłysz głos mój słodki, tam gdzie jest Bóg, jest na miłosierdzie. Królu wszystkich ludzi, usłysz, co wydobywa się z mego serca. Niech każdy dziś powie, tego Boga sobie. O dzięki wam trzej królowie. Dzień. Mój syn, który się dzisiaj narodził, zleje na was łaski z mej poręki. Szczęściem wiekuistym was nagrodził. Lecz teraz niech mi dziecię uśnie na te wielkie rzeczy, przyszło między nas. Niechaj jeszcze pośpi, póki mu nie czas. Błogosław Jezu, aby tylko pokój zapanował na całym świecie. Daj, aby tylko radość była Bogu, błogosław nas, Boże Dziecię. A teraz zejdźcie ze swoich wyżyn, aniołowie. Przybliżcie się wszyscy razem i zaśpiewajcie nowonarodzonemu.
Scenariusz imprezy oparty był na przekazie ewangelicznym opisującym mędrców ze wschodu podążających za gwiazdą betlejemską, by w ubogiej szopie odnaleźć nowonarodzone dziecię. Składając mu pokłon, objawili całemu światu przyjście Boga prawdziwego. Dlatego nieodzownym elementem Święta Trzech Króli jest wspólne kolędowanie. Do wspólnego śpiewania w Sieradzu zaprosił zespół Boże Nutki. Organizatorami pierwszego sieradzkiego orszaku Trzech Króli była parafia Najświętszego Serca Jezusa przy współpracy z Urzędem Miasta, a także szkołami podstawowymi nr 8, 9 i 10 oraz gimnazjum nr 1.